Sano muthang bag coba ongkota abu bagera Hani busano muthang bag coba ongkota abu bagera Lupu chongai da lamate hi mui manthe nari na phaiga Lupu chongai da lamate hi mui manthe nari na phaiga Sini hano tui sung thangjakha Bumhani buthai bumul kumakha Sini hano tui sung thangjakha Bagara se hanati manai gini tikambai yoma mansina Bagara se hanati manai gini tikambai yoma mansina Hani basano muthanga bag जिस दिन हमने एक संग एक आवाज में अपने दफा अपने तिपरासा समाज के लिए बात किया उस दिन ये दफा ये समाज आगे बढ़ेगा ये हाँ में अपना ही शासन होगा चीनी हाँ चीनी शासन सब होगा Tini puilano tini bisiktam kamani tiprama tha mani salno jeng kurum kuthum kai palanya ni thangni tongo malonjoni baso antabong malonjoni bas jaga program le ajikano basaja puilano tiprama motha bisiktam kamani salno rugui tini habu bagrano ani khulumani yaparo tai tini joto borom ganang tini tiprama thani president tai leader of opposition chini edisi hapang joto nono je tiprama thani joto okra sakra chini TWF ni advisor committee no okra ro joto nono ang pai play ya kuluma hamjakma ta sibaya pa tam himale jing bisik tambo senagi khajani takute bukukso bisik tambo kebangma chini edisi hapang man ka jing bisaka yeseni no abo tutun se chini kotor tiprama thani kaca achievement bisaka yesini je jing edisi hapang man thang bisik tam kasugya sini no jing 13 jona Bidhan Sabha jing protinidhi rohriman leader of opposition chini no jing Tripurani second largest party injiman obo belai khaino chini bubagrani hamjakma bubagrani maya tai bubagrano joto lukurok tiprasa joto hamjakma ni bagi borom rimani bagi tini sing o Tripura second largest party hinjagai jing tini phan kebang ungui tong aboni bagai haide khajani takukte bukukso norok joto ni thanchani mari tini phunukmani bagai no tini jing 3 bosor kebang ma tini Tripura mothani achievement jing Tripura mothani kaham hamkrai jing mankha aboni bagai joto borom ganangul kurok pai pela hanjak machi ba phaidi chini sobatai botongkun jing Greater Tripura Land maya sak jing soba khaithana hine agino salaijakba Greater Tripura Land jing nasingbi tongo o Greater Tripura Land maya sak jing joto tiprasa takute bukukso jara non tiprasa rok bo haina jing chuba tong hamjak tongnai ro bubagrano borom bi tongnai ro norok no bahina hambai riwo phaidi bus kango chini ke soba jing yak ribak sa khancha baksa kai jing samong no khlailayana taklaini je jing o 3 bosor pungmani foundation chini tiprama tha songjamani salo jing hom dodom khai chin borok phai tongo joto jagani jing oba haikeno jing khalibo joto kaham kring tonggoi jing taibo kaham kai foundation deno palinani bagai kai ton thano surinai joto no sak kaham kring khai tonitum tai jingno thancha ta sakaktun chini thancha taibo kerak thun joto no koi asuk ma kham joto no
happy 3 years foundation sinta tini sini ombaike filta masai masal sini tipra motha ningle sangai di tipra motha tini no salono acha ye singta bo filta masang third foundation de palai tum tamni imba sen jotono samon tipra hastini joton lukuro bubagrani netriti wo sang bangma choba khai philmani bisinti tipra sa yogna ni bai sing choba khai philmani fiaba sing tinamon kaisa proman very sin bai kaisa glorious de selai tongthongmani sal sing mohai party sini tipra haste bo bubagrani netriti fang tipra sani bai kok sai tomaro sing tini nugu belano sing binge ang opado ang opati ni ngai ang binge opati samong khai tong belanyo kha tung khajang ang khasrango omhai bangma lukuro hamjangmani bisingti bubagrana hamjangni sini choba sing kaplainani dige thangai to ang joton chana lukurong ta message nai ang lukurong ban message nai sini tini atir pra hastebo tipra motha party gari hingka ngangkai tipra sana ni bagai ba tipra sani je manthai soktai je bongni permanent solution je sing sani tongmani tipra motha bade teke bo sani kare abon no jotoni siwo haisi tipra hastebo ta very clearly message tabo sini bubagra bade sini 186 king sini maharaja product bikram bishir manik bahadur bo tabuk bo thuya saya bini somoino bangma jagao khibi boi botabo sini nini ani sini jotoni bagai o hau kusum sai thanai raja ni bongso o tipra sana bagai phang tabo kok sai tung am bai norong joton koinai tipra mothani mo tini foundation de hne ang wansu gya mo tini tipra sani foundation de ni jang wansu gu tamni hinba tipra sani chobawo apply khine ni bagai o tipra motha beleni rule kotor tongo tai baskango nor jotono kaisa very good message man tongo sini khaka ham ta khote buksong kaham no khor manai tawana di baka thingani kokre jara kabangma jagawani ni joining program de hin tam amtirono gurutoriya oi to hano belai janai tamni hinba abong laino lok sabha election gana kha public no hoireni khaine bagai kabangma dige abo confuse khaine ne bagai bor excited ja ambai ang sanani musungo sing thanchani bisingtina sini mari o thanchani sini kaplaing nai o kaplaini bisingtina salja tipra sar yogai mon permanent solution manai ne ang poite tongo 100 upon 100 bisas tongo